Merhaba sevgili öğretmenim ve değerli arkadaşlar. Öğrenmenin en iyi yolu nedir? Eğlenceyle birleştirmek ikisini. O yüzden biz de ikisini birleştirerek güzel bir oyun yaptık. Burada kartlarımız var. Birisi benim annem çekecek bu kartlardan. Burada sayılarımız yazıyor. Onlarla ben yazacağım. Evet, buyurun. 1849. Evet. Evet, sıradakini söylüyorum. Mümkün olduğu kadar hızlı yazmaya çalış. Tamam. 70.662. 72, evet. Evet. Bir tane de 6 basamaklı söyleyelim. Güzel. 912.563. 912.663. Evet. 563 demiştim. 560. Aklında tutman gerekir söylediğim sayıyı. Arkadaşlar bir de zorlanıyorsanız 6 basamaklıları ya da 5 basamakları önce bir bölüyü kapatacaksınız. Hani biliyorsunuz böyle her 3'te bir bölük oluyor. Birler bölüğü, binler bölüğü oluyor. Sonra milyonlar öyle gidiyor. Kapatıyorsunuz. Sonra 912.563. Böylece Tamam. kolay oluyor. Bir tane de ben yazayım, sen oku. Tamam. Ben Hayır oradan bakmayacaksın. 300. Ay pardon. Neredeyse söylüyordum. Kaçtı sayı? ne arıyorsun? Söyle ben yap. Evet. 364.004. Evet. Evet. Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.